Long live! ATISA long live! Long live, long live! Dal bodol party yakar phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Dal bodol party yakar phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. NC Debbarma netritwe Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. IPFT long live! Long live, long live! Phainai chongmari o IPFT no bipul babe joyjukto khai, IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Tipraland long live! Hambai. Tini 7 tarik March 2026, tini Sonibar ni sal. Tini haino hai, tini Dolopati bisi khopjak, eba Puran Dolopati parao, chini kaisa tini nokhla soba. O sobago chwng tini kaisa joining program. O joining o tini bishes khlai ani division ni president, ani takhuk Soron Basi Tripura, ebong IWT ni president, borok logeo tongo tini joining program. Tini bibhinno dol yakarwi 11 voter ni, 11 poribar ni, sorry, 11 poribar ni 24 voter chini IPFT dolo jogdan khlaikha. Abono chwng belai koma sago. Chini proitek program o tini joining wng tongo. Hingke tini ei je Puran Dolopati Mohonda ani takhuk okra, Mohonda Tripura ni bini nokhlago. Prai chwng tini ero chini bwskangni ADC chongmari no twiwi chini prochar soba. O sobago tini joining 11 poribar ni je 24 voter, borokno chwng phai kaham tei hambai yapharo. Ebong bwskangbo chini haibo hai, abo hai kwbangma chini joining tongo. Chwng be hai thoga, tini joining bo chwng khlaiya. Borok jodi ekjon hinkhe 10 jon ni kok sago. Actually je practically jeta chini bibhinno dol yakarwi phainai, chwng o voter no chwng highlight khlaio, ebong o family no chwng highlight khlaio. Hinkhe bwskang chini ADC, chini chongmari, chini bwskango da borok symbol, chini lagwi chwng tini oro lorai khlainai. O loraio borok tini chwngno phan rwna bagwi bibhinno dol yakarwi phaimani bagwi bono kha kaham tei hambai yapharo. Jotono hambai.